pensi kipi kechokche lapen ason ason akemang padosi KRAA kachesong. Inglong aso kalidet atum aphan nominated MAC kepek pondet aputhak hamphang asong thurpak kachesong. Nihang Donsuri Havar Amei lapen Tirikam Amei atum angbong mei kepangni. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Sami Velen Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong arlo Panchayati Raj nitum kroikre. Nominated MAC bang kethom kepekpon nitum chedondunde pu pen ajok pini Semsonsing Ingti Memorial Park athengno along Karbi Rong Asar Amei kachesong par-omphlu. Go back! Panchayati Raj, go back! Go back! Go back! Panchayati Raj, go back! Go back! Go. Sixth Schedule aron ateng lapen Indian Constitution aron along kedo paragraph 2 lapen sub paragraph 7 prapjin pen pachunpon nangji. Sixth Schedule alongri along ke Panchayati Raj chedondun thekthe lapen ason ason akemang aputhak nangpachunpi nangji pu akemang pen pini Semsonsing Ingti Memorial Park athengno along suri suri rong asar atum chetongdunsi kachesong ase angtong chipidun. Long live, long live, long live, long live, long live. Karbi Rong Asar Amei ahin pen kapatirpi labangso kachesong ajaimek kedeng along Karbi Anglong atok anum along penta suri suri rong asar atum chetongdun. Kachesong along klam along KRAA ameiphu Dharmasing Teron kaningje ateng ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao hini Sixth Schedule alongri arlo Panchayati Raj nangbilongle. Non kacharibom asorkar atum prapjin pen Sixth Schedule alongri arlo Serman Camp ateng pen Traditional Village Council binangji lapen kedamtang 2013 pen 14 aningkan Council pen Central aphan kelo Model Draft Bill kroi thekthe pusi Teron asangho ningje. Je Karbi Anglong Sixth Schedule area ke je Panchayati Raj bilongle, lapen itum kroikre, lapen itum kemang, labang ke Traditional Village Council si kemang, lapen Karbi Anglong isi along chairperson la je Karbi Anglong Traditional Village Council si binangji pu aputhak lake council aso implement media ajoinesi pini Karbi Anglong adang mate Autonomous Council along ke non panchayat si nangkebisi akam klembomlo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei lapen itum Serman Camp ateng si nelitum pachun nangji pusi pini nelitum District Council along, CM along si nelitum pini labangso memorandum pili lapen ke itum la 2013-14 aningkan Model Draft Bill Karbi Anglong Autonomous Council Central along kepathai laso aputhak nelitum kroikre lapen laso aputhak pen nelitum pini pen kachesong kechenglo lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council laso aputhak Karbi Anglong arat aphan jongsi pangnungkuk pulote ansose nelitum chesongponji aphan kengkam chijorbom lapen ke sai angdeng dengponji. Panchayati Raj, go back! Go back! Go back! Panchayati Raj, go back! Go back! Panchayati Raj, go back! Go back! Go back! Panchayati. Teron asangho kaningje thuke Serman Camp ateng pen nelitum kemang mate kehangkok ason Karbi Anglong Autonomous Council chari atum ardi pipe pulote kachesong pangtangponji lapen kachesong asai kedeng ahut jongsi kopine akesung dokok pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council atumsi arpu che-en nangji puta Teron asangho kether pado. Kami ningkan kethom lo je Karbi Anglong Autonomous Council along je nelitum memorandum ta pilo, ultimatum ta pilo, je Karbi Anglong Autonomous Council CM nelitum aphan kechak damtang festival, Pachuni festival aphrang sitame nelitum aphan nangchingkiji pu alap kechak alangli chechak bonsitame nelitum aphan waidak pen nelitum aphan nanghanghe lapen nelitum batai batai sitame Autonomous Council aphan nelitum chiningrilo je Karbi Anglong arat kereng rengdok rengmi aphan lapen heme jangre kekok tiki keduk keplang arat sitame Karbi Anglong Autonomous Council mate Sixth Schedule area ke Traditional Village Council si selam nangji pu aputhak ta nelitum memorandum pilo. Jongsi non kedobom Autonomous Council padangte BJP sorkar jongsi rat aputhak padangte Karbi Anglong arat aputhak nelitum Serman Camp Traditional Village Council aputhak jongsi alangli klemkle padangte klem ingtungte pute nelitum sodak pen sitame sai angdengponji lapen mo sai angdeng sulu sodak pulote lake District Council asor si chepahem pon nangji lapen adai che nangji pusi nelitum wai klardak pen alanglitum aphan pini nelitum ingtangrak pen kachesong kechengpon. Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Go back! Panchayati Raj, go back! Go back! Pini kachesong ahut alanglitum armu chechengponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo ta pajirnang. Long live! Long live! Long live! KRA long live! Long live! Long live! KRA long live! Diphu pen camera person Rosan Hanse pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Diphu Semsonsing Ingti Memorial Park athengno along bang kethom inglong aso kalidet atum aphan nominated MAC kepekpondet aputhak inglong akhei hamphang asong atum kachesong thurjok. Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council along bang kethom inglong aso kalidet atum aphan nominated MAC kepekpondet aputhak inglong aso akhei hamphang asong atum ning kangsamse lapen ning kipung chepaklangsi pini Diphu rongsopi Semsonsing Ingti Memorial Park athengno along kachesong asai kedeng. HTL pen KSA atum patirpisi kedeng labangso kachesong asai along Dimasa, Garo, Rengma, Khasi, Mantai pen danglok ongdung inglong aso akhei hamphang asong asongja lapen klembang atum chingrum. বহুত ক্ষেত্ৰত আমি আমাৰ constitution miss use হৈ থকা আমাৰ নিজৰ autonomous council দেখি গৈ আছোঁ। আকৌ আজি ৰেংমা জাতিক নমিনেটেড MAC নিদিয়াৰ কাৰণে আমি মন দুখ পোৱা নাই। তথাপিও ভালকৈ যদি আমি চাই যাওঁ, আমি নিজে আমাৰ পাৱাৰটো অন্য হাতত আমি দিয়া নিচিনা দি আছোঁ আমি। এইটো কাৰণে যদি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলটো যদি আমি যোনটো tribal autonomous council আমি কৈ আছোঁ, যদি ভালকৈ চলাই লৈ যাব বিচাৰে ক'লে আমি আমাৰ ট্ৰাইবেলখিনিক আমাৰ ৰাইটছটো দিব লাগিব। আৰু আজি আমি জানিবলৈ বিচাৰিছোঁ, যোনটো নমিনেটেড নন ট্ৰাইবেলছৰ পৰা দিয়া হৈ গৈছে তিনিজনৰ কাৰণে। Kachesong asai kedeng ahut HTL ameiphu Soising Rongpi kaningje ateng ke kaprek kaprek kedo barim inglong akhei aso atum aphan panungkup pen non hejong bang kethom inglong aso kalidet atum aphan nominated MAC kepekpondet lake nelitum inglong aso akhei hamphang asong chelangpet laso aputhak pinremlo lapen inglong aso atum aphan kedongthip mate keberthip asai keklem nelitum chechakji. Karbi Anglong Autonomous Council, Momondo pen Sangkali, kepon, bang kethom, non ST amonit aphan, kepangkong, akikong, laso aphan bang kethom, nelitum laso Alangli kaningje thu ke Karbi Anglong Autonomous Council along non kevangmi inglong akhei aso kalidet atum aphan dim aklong pekponbom pulote kedo barim inglong akhei aso atumsi mo ke dim aklong avedetpo lapen jutang jubat nim rokom pindeng sumpot lapen elam eki anta virdetpo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso aputhak matha parsikvek nangji, inglong aso atum aphan raikomvek nangji pusi kachesong along klam along kehang pado. Inglong aso atum aphan kelangrem lapen keberthip aron keklem asorkar atum aphan pherere lapen chesong ponbomji puta ningje. Ongmuchot akhei, Karbi atum akhei atum chelang pon apo. Lasi nelitum Autonomous Council along kachari ponbom EM, EM, MP, MLA kadokave atum nangpo, Rengma aphan nangpo, Garo aphan nangpo, Khasi aphan nangpo, Kuki aphan nangpo, lasi laso aron, keberthip aron, nelitum kroikre, Diphu pen camera person Sarjit Kathar pen Digonto Teron, Karbi Anglong Live. Non hejong nangkeleji ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapaman ponji aputhak pini Japralangso Jutang Asai Hem along Tirikam Amei lapen Nihang Dhonsuri KCS Havar Amei atum angbong chetongsi mei ingni pon. Adap porphai sirkep malom pen Japralangso Jutang Asai Hem along Tirikam Amei lapen Nihang Dhonsuri KCS Havar Amei atum angbong kapadopon bangso amei along Ramesh Singnar pen kacharipon amei along Kangbura Ingti ahin pensi mei kepha alamthe klardak pen than pachinipon. Mei along ardi kipidun lake Hunaram Singnar, ingdeng 27 ZKYF Tirikam Chunbang lapen ingdeng 27 ZKYF Tirikam Meiphu Riso Singnar pen chenglok kethe kiding atum chetongdun. Ingdeng 27 ZKYF katalon ponji aphan mesen mate ardi duklong pen kapachun pamit hekji aphan Tirikam Amei asan chom atum chetongdun pen kenangsot keklem kedam ponji aphan lamthe chepaklangdun rinti. Tirikam Amei asan chom do-an atum lapen ke kenangsot ason amu kiri karlan ponnangji alamthe klardak pen meiphu lapen chunbang atum angno chepaklangdun. Nihang Dhonsuri KCS Zonal Committee keparlo along KCS aro 13 atum chepatedunji lasi thang alam aki lamphong kavedetji aphan lamthe chingki chethanpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong kedamtang 2018 Chiti achiklo niphai 30 arni amahang patheksi pini arni an ningkan isi kepleng kachehok angthek Diphu Sukapha Bhavan along adap porphai nerkep ra chitim pen armu chingrumsi song alama ITPKA ameiphu Robin Bey arideng pen ingthurponsi arni kangthim alir alon kipi pen talondun. Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong mate ITPKA tiripi ameiphu Robin Bey arideng pen Diphu Sukapha Bhavan asaihem athengno along song alama adap porphai nerkep ra achitim ingthurponsi song amahang kapathek pen pini arni ningkan isi kepleng aputhak chikimuponsi kachesong amung kapangtangponji aputhak than chimum pedo. Kechengsi mahang kethek arni katalon along ITPKA ameiphu Robin Bey pen kechenglok kongchunbang Marson Ingti, ITPKA Dihin Rimbang Sandhi Kro, ITPKA Hamren District Committee pen meiphu Bhaskar Rongpi, kongchunbang Kaikiri Pator atum chetongdun. ITPKA mahang kethek arni kethe katalon along ITPKA along klemsip abangphu bangphi anparta tebok terai nangkachetongdun sarpi sarpo kethe kiding atum do-an chetongdunsi alir acham pidun rinti. Mei along inut pen inut setame indigenous tribe mate hako pen ladak Karbi Anglong methang alongri havar hapat along kedo jutang jubat nimrokom kardom karkli pindeng sumpot kangchoklong along kaprek akhei atum bidi langno nangkeklem pen ekelangrok mate ekedongthip pen kachepajokdun thekji aphan ITPKA asong pangtangsi emethang alongri cheraikomdun nangji aphan kachesongdun thekji aphan arsikjit pen bidi sore chipi rinti. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.